ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo italawas na pauluan. Panubo, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Makaturturog akong Leia. Ngamtsak makaturog. Di ka mat ngamin makataltal na. Balikid ka, balikid. Meli. Oh, apay abimangon ka matan. Apay, ada ka din nasakit kan ka? Awan. Mariribuh ka na. Diyak ka muna niya ti Aramida. Anya ka di ti parikot mo. Anya ka di ti pakaburi-buram nga ibagbagam. Diyak ka mo ti Aramida. Gapot na masikugak. Anya? Kat, anya ti ko na tinobyom. Day tangarot ti parikot ko. Gapot na saan akayat ni Kent atakderan ti sikog ko. Ay, anya ti inararamid mo, Leia. Kung naktumat ngamin, adi ka makisinsin-narak itinobyom. Kas naunay ti babawi kita. Ngamawanan ti Maramida. Gapot na nalpasan ti amin. Anya ti planong ita, Kent. Leia, agpada nga agad adal. Iso asa na mabalin nga ikalay saka. Anya? Wan Leia, talaga asa na mabalin nga ikalay saka. Amangan no agungat dagiti dadakkel ko. Awanan ko'y tibain! Kalpasan ti amin, kasta lang ti bagam. Leia, Diyak lang pagaro pa kasta ka, Kent. pasensya kan Leia. Awanan ko'y tibain. Pumanaw kan, kat saan ka nagpakpakita kanyak. Gaputawan matla ti sir-serbim. Kaslasaan anagaw awid jay anak mo, Luling. Saan nga rod, Mare? Ururayang amangan numakumi jay pagadalan da. Ay na, amangad no nakitaray maten itinobyo na, Maray. Anya? Apay, di mo ka di mo. Ada nobyo ti anak mo. Katkasla masikog ka na. Anya? Wad, Maray. Iso ano siyak ti sika. Ay, yawid kon di anak ko. Ha? Ay, pasensya ka na, Maray. Ay, nagistorya ak matan. No nagkamaliak iti na ibaga. Ay, pasensya ka kuman Ang nupod na, ay, aklo na maun, Maray. Ha? Nanang? Adda kayo? Wan anak ko, gaputa di ka matan mauray nga agawid. Nanang? Apay nga agsangit ka, anak ko. Pakawanin da ko mo. Apay nga gid daw kay ti pamakawan. No kasta, pudno dagiti na idanon kanyak. Nanang. Kat pakawanin da ko mo. Apay anak ramid mo ti kastoy anak ko. Apay adik adimgag ka dagiti pamagbaga. Pakawanin da ko mo, nanang. Imbabain kayo. Isa panawan daklatan dito. Makaamu ako ni tibiyag ko. Saan anak? Alaam dagiti arwatam. Kat agawid ta, itamot laeng. Tatang. Apay anagawit ka pa'y laeng, Leia. Awanan ti lugar mo dito'y abalay. Pakawanan da ko mo. Amo kadakal tinagpasulak, tatang. Kat nakasaganak ang mga klon iti anyaman na pano sa'yo kanya. Hinaramid kumot amin apagreb nga kas amam. Ngaman niya tinaramid mo. Agmay sa ka lang arudin nga anak may. Kasto'y pailaan tinaramid mo. Ay na di mo pinampanunot dagiti sakripisyo mikan ka. Imbabain na kami iti kastaunay, Leia. Isung ay tamat laeng. Alaam amin akawas mo kat pumanaw kan. Kat di mo gamden ti agsublipay.
Mano na tawan tinapalabas, ipon ko na maabinaybayan na kayo ti ama ti anak mo. Mabalin mo't siguro, napatgam tikit daw ko. Sigurado ka kadi iti bagbagam, amor. Walaya, patyan ako ma. Kas makita mat, addan anak ko. Kaya't nakadilat na. Nakasagan ak ang mangawat iti napalabas mo. Ngamin, para kanyak, saan ana patag tinapalabas ti may sa atao no may papan ka na yan? Agyamanak no kasta, amor. Sige, aklunak ti panagayat mo. Agyaman ako na ilaya. Kat manya ti kunam. Agdan natan. Kat ipateng ko kaspudno nga anak ko ti anak mo. Sige, ngam panunutak kumapay anaimbag day taabanag. Naimbag ka pa'y balasang ko. Inlupas mo ti panagadal mo. Idinto ta ni Leia. Sa bali mo tinin intunar na. Wan tata, gaputa kayat ko ang makalungaw kami mat itirigat. Barin siyak ti makatulong iti pamilya. Ay, no kasta kumamot ti kapanunutan ni Leia agayem mo. Nasayaat kuma. Ang manyangay. Ay, isaw tilugi ita. Anyangay nga rod tata, nagkamalimat ti gayem ko. Isumat siguro ti gasat na Tao, ti mga ramid itigasat na balasang ko. Kahit aday ti may sa tao, nuan niya ti pilyin na agasat na. Ha? Katuan mat balasang ko. Kas kumakada kayo iti gayam mo. Sika, nasaya at ti pinilim agasat mo. Idinto ta ti gayam mo. Ay na, jak mo asawan. Awanan ti maramidan tayo tata. Ngam no kailiw yun ni Leia, amok ti pagnanaudan na. Ay bayamon day jay balasang ko. Tapno marik na ti bunga ti inaramid na. Saan ka kadi arumor ita, amor? Saan pa eh? Awan mo tamo ka papanak. Anya, Apay, anda ka di parikot. awan mat ket di. Ngam basit ngaminan ti bagas ta. Ken awanan ti sidaan ta. Ang mga nuad dapay mabalin mo apaki ekstraan. Anda pa imot may luto, ging gano bigat. Mapanag to agrimedyo inton bigat. Nagrigat matan ti kastoy. O sige, bantayam laangan ni baby. Siyak ti rumwar. Mapanak agkita no anya ti mabalin ko apakitang danan. Saanen? Umyan tapay mo ti dagusta. Anya? Ay, sayang ti aldaw, amor. Sayang no awan ti birok ita. Kastoy lang arudan ti panagbiag ta. Basta. Rumwarak to inton bigat. Una yan. Kasanungatan no kastoy akanayon ni amor. Amangan no agbisin kami. Itala ang anak sarak tamanan Leia. Kumusta kan? Kastoy, marigatan amang isaksakad iti anak ko. Anya? Apay, di nakakaditulungan ni Amor? Kinapod nun, agbababawi ak anakidan na kenkwan. Anya? Ngam apay? Sadot matgayam. Masapul abaga ak amapan manggad. Ngam no awan ti bagak. Awan ti kunan na amapan agbirok iti pakipurdiyaan na. Ay, unay mo't ti kasta? Saan laanam na minsan a pinapanaw ko, ngam di namot kayat. Naimbag ko man no nagagat nga agaw-awir, ngam saan mo. Ay, kunaklakit din no sinong batam kat adda katulungan. Saan mo't gayam? Tanay na yun laang aparikot mo. Day tangarod, isong agbababawi ak iti inararamid ko. No kumata nagadala ka na imbag. No kumata jak nagdesisyon ad agos. Saan ko makastoy tinagbanagak? Isong abasol ko matlaang. Ala, saan mo napabasulan ti bagim Leia? Talaga ang kasta. Adda nga adda pagbiddutan. Atoy. Alaan pa'y da ito eh. Isupay nga aramatan niyo iti anak mo. Ha? Ay na, agyaman ang unay, Meli. Pasaray
marabyan ka nga agawid, amor. Apay. Oh, Anay ko. Apay atinumpan. tiyak maguston di sa ludsod mo. Ibaon na kamapan manggad. Ngamita, question na ram, apay kanayo na kamarabyan. Apay, anta ka di parikot? Awan matkit di. Mas daawak lang amin. Gaputa masansan mata na maladaw ka sumangpet. Di mo pakibiyangan lagi tar aramidag, ha? Lagi pa, masaan ta pa yan nagkasara. Apay akas na ka mata na mor. Nagkari kang agpin na tagta. Ngamsaan mat gayam. Nabanugak, kaya't ko ti maturog. Apayan luleng, mano atawan ng tinaglabas, ngam saan moten anagaw awid ni Leia. Apay, talaga ka di alinaksid mo nga anak. Talaga chismosa kanya, Lorna. Awan ti imbagbagak, alinaksid ko, di anak ko. Kay, apay nga raw asaan moten anak subsuble. Makumikom, iti trabaho na. Anya, ada trabaho na. Wan, dahi ta ti makagapaw, no apay adi mo makita nga agawid dito'y lugar tayo. Iso adi ka kumagsasao, iti no anya laditan. Anya, Kan maysa, dahi tama nagtrabaho ti into na Lorna. Saan aday tamang sipsipot iti biyag ti padam at tao, tingkar aramidan. Kumusta nga tan ni Leia, lakay? Ay na, baybay amon day di atao. Kabalan na nga isakad ti panagbiag day ti anak na. Pangaasim mo't kumaalakay. Pakawan mo ni Leia nga anak ta. Tamang ano saan anatalgan ti kasasaad da iti apo ko ta. Ay, awan ti anak ko, luleng. Agpanunot ka kumamot man daw. Pinagbalin na kan adakas tinalabas unay apong tutmaw. Pakawanam ka din ti anak ta. Ay, Dahito'y tilaglagi po man daw. Uray si ka mismo at damot pagbidutam. Isasapay ko tamaawatam ni Leia no nagbidot man iti kalabas. Gaputa amin abidot, adulat na ti pamayan, tapno ilintag, dayta nakabasulan. Apay asangit ti anak ko, amor. Ha? Andakan? Wan, katapay akastoy tinadanunak. Inan-anom ti anak ko. Pinagidda ko na. Saan mo na sumarding agsang sangit? Makapasuron na itang ubing. Unay kamatan. Ala, hustonan anak ko. Umaikan, adda akon. Buisit na itang ubing. Sika ti buisit! Awanan kay ti bain. Napanak ng gadap no adda kanin tayo. Ita, kastoy ti aramidam iti anak ko. Di ka mapagtalkan alalaki. Pumanukan! Saan ka ngayon kapalay? Tapno pagbalinan nak aparaw awir iti saan ko aputot. Kasta ti bagam ita. Nangipanam kadagiti karim nga iwanan nak. Nga ipatagnak agraman ti anak ko. Pulos nga awan tinumpal mo kadagita ang karim. Gaputa pinagbalin nak anang kakaasi iti sidong mo. Wen, gapot ay pagarup ko no nalakalaang. Ngam saan matgayam? Padagsin kayo nga ginakanyak. Pagsardengem man ay tanga ubing, ha? Tano siyak ti mabwisit. Amang ano niya pa charamidag. Awanan kay tibain. Ayup ka, amor. Ayup ka. Ayup gayam. Dati pa'y... Huston! Hustohan, amor! Hustohan! Leia, balasang ko. Pasensyakan, no pakibiyangak matan ti biyagyo. Nana, Saan ang mailimod kanyak ti mapaspasamak kada kayo, iti ka dindenam. Amo, kasaksaktan na ka. Nana, Ay nabalasang ko. Agpanunot ka kuma. Saan ka asugsugsugan, nga panagkunak katawan na saya at apagbanagam iti din na dayjay alalaki. No siya ka may sa, jaktal kan dayjay. Sabali ti panangkita kan ko ana. anya ti kayat yung asawan, Nana. Basta ti maibagak. Agpanunot ka kumaanay bag. Gapo tano ibantay mo ti bagim kan ko ana. Ay kaasi ka laeng. Laglagi pa nga adda anak mo. Dahita ti tandaan na.
Leia! Leia! At niya, amor. Sa anak pa'y anak ka impake. Leia! Apa lagi impake ka, ha? Jak ikas kaso. Paspasak tag impake. Apa di ko na malimpasan, nak? Saan? Anay ko, ibatan na amor. Anay ko. Kagatik man lang ang tiimo na. Tarak pa'y. Kagayam, Teki mati parakin ka. Anay ko. Anya? Marinata na kamang na. Oh. Diyos ko. Nakaadayo kami. Aglumang kami latan dito'y banyo da nanakora. Husto launay timbaga ni nanakora. Saan ang mabalin nga ibantay ko tibagik ken ni amor. Umadayo ak. Ngamnas kan nga isakripisyo ti anak ko. Tapno saan kami ang marigatan nga agina. Anyapay, dagitis maruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy tasariya tayo itaalawas ang napauluan. Panubo. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Di masakbayan. Di napalabas, nagsikog ni Leia. Banag ang nagpungtutan unay iti amana. Pinapanaw da nga ro daytoy iti balayda. Kat nakidenna kan ni Amor. Kalaat met ang nagbaliw ni Amor. Kat nakakaasin ni Leia iti sidong na. Iti may sangal daw, nagawid ni Amor ang nabartek. Kat pimanaw adagos ni Leia, akadwana ti anak na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Panubok. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Patpatgan ka una yan. Awan umasping iti pamatagkuhan ka. Nasakit para kanya. Nga masapul nga aramidak da ito'y. Tapno santa na marigatan nga gina. Ibturak ti sa mamarikrik na. Agsapulak iti mga ampun kan ka. Tapno aywanan da ka na ibag. Tano isurot ka iti papanak. Amangan no di ka may payan iti naranya ka masakbayan. Katsapay la ko mata mapakawan na anak ko. Sigurado ka kadi, akayat mo nga ipaampon kanyak ti anak mo. Wan kamsat. Imbagak aminan ang makagapo. Iso asapay la ko matapadakkalan nyo ana imbag. Wan kabsat, ikarik daytakan ka. Di mo pa kadanagan ti anak mo. Agyaman ak unay kamsat. Di ka madanagan, Leia. Ipatag mi, kas pudpud no nga anak mi, ti anak mo. Gapo, taawan anak mi. Itapay lang. Dakkal unay ti panagyaman ko kada kayo. Katsapay la ko ma. Tainton madanon ti aldaw nga agkita kami. Di yun to ko maipaidam kanyak ti anak ko. Wan kabsat, maawatan ka. Iso anawayakan to amang sarungkar iti anak mo. Sangit ka asangit, Leia. No agbambabawi ka anang ibati ka ni baby, mapantasublian. Saan, Meli? Day talang ti amok akasayatan ang wagas. Tapno natalgat ti kasasaan ti anak ko. Iso nga ano, sakti mayadayukan ko, ana. Ngam, apay nga ro nakasta ka. Maladingit anak lang. Gapoy tinagbambanagak. Apay akas to'y.
Anya tinagbasulan. Tapno mapasama kanyak ti kastoy. Meli, nasingpet ka. Iso asaan adusaken ka dayta. Panubok la daytoy kan ka. Anya ti planom ita. Umadayo mapanak iti adayo a lugar. Hindi ka mo tigasat ko. Amang ano inton bigat katawanak gaya man. Pangaasim niya. Di ka kumagpanunot iti kasta. Di ka latan pumanpanaw no kastamot laang ti anda iti panunot mo. Pasensya kan, Meli. Ngam di malapdan. Kat pangaasim, pakikit-kitam to ti anak ko. Nagyamanak, gaputan nasarakan ka, Meli, balasang ko. Apay ka di tata. Pangasim ka din balasang ko. Isurum ko matidagos ni Leia nga anak ko. Ladingit at tata. Ngam nabayagan nga awan dito'y tigayim ko. Anya, sa dino nga rodan ti ayan na. Napanon iti adayo a lugar tata. Gaputa kinunana amapan nasarakan tigasat na iti sabali a lugar. Anya, Wen tata. Saanan ang nagpakpakita kada kayo? Gaputa mo na alinipat yon. Iso nga ingkadang na asaan latan ngagpakpakita kada kayo. Anya, ay, nakakasimat gayam tinagpambanagan ti anak ko. Ay, agbababawi ak, no apay ang naglablabesak. Basol mo ti amin, Mando. No kumangamin pinakawan mo adagos ni Leia, saan kuman nga imadayo. Pakawanan na kumabakit. Nakakaasipay ti anak ta. Sa dino nga tan tinakadandanunan na. Sapay kumata na talgad da. Diyak laki di mapakawan ti bagik. No anda ti saan anasaya at amapasama kadakwada. Naladaw day ta na panagbabawi, Mando. Basol mo ti amin. Basol mo. Agsabat tamad gayam iti dayti alugar, Leia. Kaya't na asawan. Data tinay kariti tunggal may sa. Sika. Wan, pinanawan nak ngam agsabat tamad lagayam. Agkuyog ta na mapan iji dagos mo. Nalpasan ti amin kadata. Iso apang nga asim ta di na ko nariribukan pa'y. Saan pa'y analpas? Gaputan nagsabat tamanan. Kaya't na asawan. Panawanan tapno ornusan tati amin. Saan? Awanan ti lugar mo itibiyag ko. Gaputa dinadaal mo tibiyag ko. Agraman ti anak ko. Iso nga imbilang kan anatay. Kat intanam kan itilipat. Anya. Wan namor. Kat daytoy titandaan. Dumtang to ti panawan ngagpulo ka. Ikarom tinagbasolam. Kat nakarkaro pa'y ti marik ng arikat. Ngam ti impalak mo kanyak. Anya. Ditakan. Leia. Abit lang. Leia. Diyan ikaskas. Panagkunak. Sa anak anatalga dito'y. Gaputaan muna ti ayan ko. Parta ka kimagna. Kat manglikawak iti pagnaan, tapno dinak masiputan. Kat diyan ko nagsayang iti panawan, pumanaw akong iti daytoy alugar. Brent, apay ang nababati iskor mo iti kwestiyo? Pasensya kayo, nanang. Talaga jak mawatan ti lesson mi. Ay na, sayang laang ti balon mo no kasta. Kita ang dagiti kakadwam, nangangato ti iskor da. Pasensya kayo, nanang. Sana bale. Say-sayatak inton sumaron wa quiz mi. Aramidak ti kabalak. Rombang laang, tanong kasta ka na yung ti maalalam iti kwestiyo. Ay nasaysaya at laangan no agikat ka, kat tumulong ka laangan iti trabaho. Sana, nanang?
Kaya't kumati makadal. No kasta nga, Rod. Tarimaan ti panagadal mo. Gaputadyak kaya ti aggas-gastos lang iti awan ser-serbin at tao. Adyak mo't kapkapin ano. Emi, anya ka din day nga ibagbagam. Ah, Ala, Brent, anak. Mapan ka pa iti silid mo. Ingka agripaso. Wan tatang. Apay akasta ka mo ten, Emi. Nakaululpit kalaunay ka ni Brent. ha, Uray kumamat, no di mo ibaga, di mo kapkapin ano di ubing. kat, pudnomat. Jakon kanunungan day tang aramid mo. Aday unay tiriknam ka ni Brent. Inala ta jay ubing, tapno ipatagta, kaspudpud nung anak ta. Ang apay akasta ka mo ten. Gapo ta italaang ama panunot ko. Nga ang mga nuputot mo iti dayjay alaya. Anya? Anyat amok ngay. Ang mga nukampay idi, agin aampon ka. Ngamjak gayam am mo. Sikat yakin putot. Narugit mo't gayam ti panunot mo, Emi. Apay, adda ka di pamanaknak mo, iti day ta nga ibagbagam. Awan. Ngam kayat ko laang ti agsigurado. Mas daawak ngamin. Taapay akayat mo launay nga ampunan ni Brent. Kat aduma dita ti mabalinta ko mga ampunan. Gaputa maasyanak launay, iti agina. Ay, dakkel kamin. Ngamsan pa nagbaliw ti trato ni nanang kanyak, tatang. Sapay kuma, tadi ka maumuma, barok. Pasensyaam kumalatan tinayo. Wan tatang. Sana bale? Tadda kayo mat amang ipatpatag kanyak. Patpatgan ka unay, barok. Isu akayat ka apagadalan. Isu apang asim kumaa. Igaad mo ti panagadal mo. Nga oray kas jay ti inayo, kandag iti kakabsat mo. Wan tatang. Ikarik deta kada kayo. Gaputadyak kayat asayangin ti gundaway. Tapno masaganak ti masakbayak. Kailiw kun ti anak ko. Nukwen-kwenta ak ti tawan. Adda itan iti umuna ato kad ti sekundarya. Nadagsan unay tirik na kamang pampanunot. A pinaampon ko ti anak ko. Ngamtsak kabailan nga itadkan ko na tinaranyag ang masakbayan. Ang mga no agbisin iti sidong ko. Diyos ko, tarabayam ko mati anak ko. Kastamot dandag itinaganak kanyak. Kastamot da emi. Tapno ay wanan da na imbag ti anak ko. Katulungan na kumamat. Tainton nagkikita kami kadag iti patpatgak iti biyag. At danton maipagpanakal ko kadakwada. Ay, no mga hindi mo pinapanaw idin ni Leia. Ada kumamot kag kadwa ta itamando. Ay, nagbabawi akong tinaramid ko. Isu apang nga asim kumamat. Di mo matkumansang kaulit dayta. Pasensya kan. Talaga ngamin na nasakit tinakam ko kan ka. Kaslang amin saan ka nga ama. Mala, anusak adenggan amin nga ibagam kanyak. Ay katwan ngamin, talaga saan ama punas tigurak kan ka. Gapo iti naramid mo. Luling, pangasim kumamat Pakawanan nakmat kumaan. Gaputa nagpabawiya kung ti amin. Brent, ilutom day tamasida. Kat agao ka iti kanandalinlin kan tonton. Wan nanang. Partakam ti agunay. Mabisinan dagiti kakabsat mo. Ngam di ka pa'y nakaidasar. Nanang. Dadakkel damit ngam iti siyak. Kabalan damit ko mga minan ti agidasar iti kananda. Anya? No anya ti imbagak. Iso ti matungpal. Ngam nanang. Kasla na labas matan. Dakdakkel da ngam iti siyak.
Ngam ida sarak pala ida iti kananda. No di mo kayat atong palan ti imbagak. Nawaya ka na pumanaw dito'y balay. Saan nanang? Diyak kaya ti pumanaw dito eh. Gapo tapat-pat gan kayo unay. No kasta nga rod, agtungpal ka iti amin nga ibagak. Tano saan, talaga papanawon ka. Talaga ka di naulpit ka kan ni Brent. Ammom ti makagapo. Iso addi kan mas daaw. Mapunpunwan akon kan ka, Amy. Saan ko aputot ni Brent, tapno parigatam unay. Ngam apay nga rod amas isakit mo ngam dagiti anak ta. Gapo taawan ti makitak abiddot na. Kan saanan ang maiparbang titratom kan kuana. Kan maysa, inampunta. Iso arumbang kuma nga ipatagtamat. No siyak. Jak maikari nga ipatag ko. Ay, lawlawad kon. Jak la kumain manugot idin. Isula ka na yun ti pagsubsubangan ta. Dayjay nga ampon. Di mon sang kaulit ti ampun, Amy. Ang mga numangag ni Brent, kat masakitan tirik nana. Tatang, pudno ka di tinangag ko idi agsarsarita kayo kininanang. Ha? Nga niya, anak. Amay sakla nga ampon. Ha? Pangasiw tatang. Ibagayo ko matagpaiso. Sa anak agumura. Isu ka di akas di ti trato ni nanang kanyak. Juan Brent. Um, Husto tinangag mo. Ampon ka laeng. Iso arombang laeng agtungpal ka iti kayat may amapasamak. Amy, pumanaw kan ditoy. Brent anak. Saan apod no dayta? Kunkunan na lang dayta. Sana kon nga ubing nga basit. Tapno jak maawatan ti amin. Nalawag tinangag ko. Kat sana ko na mas daaw. Gapo tamadlaw ko asabali ti trato ni nanang kanyak. Talaga nalabas kan, Amy. Apay atin ng panak. Gapo taglablabas kan. Kita man, nangag-amin ni Brent dagiti imbagbagam. Di mula pinampanunot ti marik na jayubing. Takabaulan na kon atong paan. Gapo lang itiray jay nga ampon. Awan ti basol ni Brent. Isu asaan arumbang akas jay ti tratom kan kuana. Agpanunot ka kumamat, Amy. Uray anya ti aramidak. Adayo ti riknak itiray jay at tao. Anya? Saan kayo nagsubang? Di kayag danag. Di dakon makita ditoy. Iti uray ka anuman. Kantap no saan kayo nga agapakin ni tatang gapulaan kanyak. Ngam laglagi pa niyo kumakanayon daytoy. Napatig kayo kanyak. Kat agyaman aklaangan iti amin. Diyakon maanusan ti trato ni nanang kanyak. Diyak kumakayat ti pumanaw ay jabalay. Ngam diyakon kabalan. Kan maasyanak unayan kinitatang. Kanayon nga apaan ni nanang kapukanyak. Iso anas kan nga ramidak daytoy. At da sumungad atrak. Daytuyan ti urayak agundaway. Kat sapay la kumatag baligiak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwaya na denggan. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napaunwan. Panubo, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para radyo ni Ernalyn Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pimanaw ni Leia iti dagusdakan ni Amor. Kat impampun na ni Brent nga anak na, iti panaglabas ti panawan. Nagbaliw ti trato ni Amy kan ni Brent, ta ipagarup na nga amangan kanunuputit ni Edgar ni Brent kan ni Leia. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Panubo, dito'y drama tayo, Ti Masakbayan.
Andan sumungad atak. Day 20 urayak. Ha? Apag iso. Nagsarden. Aghakot siguro da ito iti basura. Umayayon ti kundaway kanyak. Agluga nak iti da ito atrak. Tapno makadano nak iti sabali a lugar. Makamuditan. No sa dino ti pakadanunak. Aglemengak kadag iti sinako a basura. Tapno saan da ka makita. Ano sa kun ti angot ti basura. Anya tinagan mo. Apay ang naglugan ka iti truck nga agkarkarga iti basura. Sa dino ti ayan, dagiti naganak mo. Nana. Sige, agsao ka. Di ka agbutang kanyak. Gaputa saan ka adangran. Pimanawak ngamin ni Balay mi. Kat awan tiya mo kapag luganak. Kan papanan. Ay, ubing kapay. Saan arumbang nga agbasak-basak ka ditoy? Apay apimanaw ka ijabalayo. Nana. Ala, sumurot ka kanyak. Mapanta iti police station. Diyak kayat nana. Baybayan da kon ditoy. Saan ka nga agbutang? Saan ka nga ipakulong? Diyak kayat nana. Agsubliak langan ni J lugar mi. Agrasunak. Tapno sandak na ipan iti police station. Ang amom ka di, ti pagluganam? O nana. Alaam nga ro dahito akwarta. Ingka aglugan, kat agawid kan. O nana. Kat agyamanak. Ay, nakon. O sarak dahito akwartang inted na. Pumanawak dito eh. Kat agbiro kak iti mabalin ko pagturugan. Kita dayto abunga ti inaramid mo, Amy. Pimanaw ni Brent, kat saan tan amabirukan. Awan bibiyang ko iti day ataw. Makaammo matan iti biyag na. Anya? Apay aya amasaknan kalaunay iti day ataw. Agpudno ka man kanyak? Pudno ka diti atap ko, aputot mo day Brent? Amy? Napigsa ti atap ko, nga anda pa kay naigam iti day Brent. Iso akasta ka. Tangay day tati kanayon ta pagapaan. Agpili ka, Amy. Anya? Agpili ka. Baliwam day ta nagalas nga ugalim, wenno agsinatalangan. Anya? Anya nga ta lugar da ito yun. May ibos 20 kwartak nga inted da kanyak. Iso ang masapol nga agbiro kak itidad duma kanak. Apag iso. Adaw masilig dito eh. Agdamagak man kitdigan ko ana. Nana, mabalin ti agdamag kada kayo? Ha? Ha? Sika! Da kayo? Apay nga da ka ditoy. Saan ka di abinilin ka idi nga agawid ka iti balayo? Isu nga ron nga inikan ka iti kwarta nga aramatam. Kinapod nuna. Diyak kaya ti agawid nana. Gaputa ka na yung dakaungtan. Kan paspasakitan ni nanang ko. Anya? Ang amangan no birbirukan dakan. Amangan no naragsakit din ni nanang ko nana. Gaputa idi pa ila nga kaya't na pumanawak iti balay mi. Tasaan dak nga minapudpud no nga anak. Anya? At idug asalay sayin nana. Isu apakawanan dak ko ma. No jak tinong paltimbilin nyo kanyak. Inalak ti kwarta. Kat isu ti inggatang ko iti kanak. Dumngag kayo nana. Ta isalaysay ko ti amin. Tapno maawatan dak. Jak laim pagarop. Akas tagayam tinapasamak. Itapay laeng. Pakawanam ko man ti inam. Nana? Di mo gurguraan ti inam. Kiddawam laengan itinamarso. Asapay ko matagbalbaliw. Kat makita na ti patag mo kas anak na. Nana? No di ka makaanos. Umay kalangan ijabalay ko. Tulungan nak amanggad. Tapno adda paggatang ta iti kananta. Ngam di na kayat asawan nga igawid ka. No kayat mo ti agsubli ijay lugaryo. Nawaya kalat ta. Agyaman ak nana. Ngam no ita.
Jak pa'y kaya ti agawid ijay lugar mi. Aglalawak ngamin ti marikriknak. Kat jak amo no anya ti aramidak. Sige. Ngem no kayat mo ti sumurot kanyak. Agawid ta ijabalay ko. Ngem kas iti naibagakon, no kayat mo ti agsubli ijabalayo. Nawaya kalat ta, balong. Melay, balasang kaw. Aging gakadita, kat awan pa'y ti damag mo iti anak kaw. Awan tata. Ngamin, saan kami mutan na nagsabsabat? Ngam, saan kaya mapukawan itinamnama? Ikagumak asapulan ti gayam ko. Agyaman naklangan balasang kaw. Ngamanon atawan tinaglabas. Kat jak pulos nakita. Nujak ko mga min naglablabas ide. Ang mga anusan apimanaw. Ket kaden nami kumaita. Wen nga rod tata. Maasyanak iti gayam ko. Gaputan na pukawan itinamnama ang mapasayat na tibiyag na. Isu nga impaampun na pa yung ti anak na. Anya? Wen tata. Daita tipod no. Ngam ti jak mo. No kasano ti kasasaad ti anak na iti sidong tinangampun ken kuana. Ay, pangas imbalasang kaw. Kaduan na kuma. Tabiro kan ta ti apo kaw. Aday unay ti ayanda tata. Ang mga nusanyo akabailan ti agbiyahe. Ay, Siyaklaan ti mapan ija ayanda tata. Kat pakaamuan kayo no kasano ti kasasaad da. alaman nga rod balasang kaw. Katagyaman ako unay. Sapay kuma tamabirukam. Kahit makumpleto kami na sa nga pamilya. Tata, Mariknak itan tinalaos a panagbabawe. No kumangamain ta sa anak a naglablabas. Saan kumakas tao'y ti mapaspasamak ita. Kalahat dahito yung isa sa rungkar mo, Meli. wan Emi, imayak ta kayat kayo akumustaan. Awan ti pagdanagan nyo kada kami. Gaputan na saya at akanayon ti kasasaad mi. Nasaya at no kasta. Kat ni Brent, kumusta itan? Sigurado abarito itan. Sa dino ti ayan na, kayat ko ang makita. Kwa. Ni Brent, kunak, sa dino ti ayan na. Meli. Oh, apay adi ka makasungbat, Emi. Anya ka di tinapasamak iti ubing. Nabayagan nga awan iti sidong ni Brent. Gaputa pimanaw. Kat saan min anabirukan pa'y. Anya, binaybay anyo ti anak ti gayem ko. Anyan to ti may baga ti gayem ko, no maamuan na daytoy. Pakawanin na ko, Meli. Ngamjak gayam ka maulan nga ipaay ti pamatag ko kan kuana. Gaputa atap ko, apo to ti asawa kan Leia. Anya, kasta gayam ti panunot mo, Emi. Impagarup ko anasaya at kaagayam, ngam nagbiddo tak gayam. Kasta gayam karugit ti panunot mo. Ngam daytoy ti tandaan am, Emi. Gapo iti dayta nga inaramid mo. Di nakapagtalnaan ti konsensyam. Katsyak ti mang panagnak, asaan apod no ti atap mo. Gapo ta amok ti ama ni Brent. Anya. Diyaka mo ti aramidag. Kasta unay ti panakakonsensyak. Kalpasan ang nagsarita kami kan ni Meli. Sapay kuma, tagpanunot kamot itan. Sapay kuma tamaamiris mun tinagbiddutam. Itala ang amakarik na ak iti panakakonsensya. Gapo iti inaramid ko kan ni Brent. Nuapay nga ita masakitak sa kanakamiris.
No kaano pa'y adya kon kabaalan na sa pulan? Ikagumaak ti amin. Sa pulak ni Brent. Agurnungak iti aramatak amang birok kan ko ana. Manon atawon tinaglabas. Sigurado abaron dayjay. Kat amangan numarigatan tayon amang sapol kan kuana. Ngamno pa'y kasta. Sapay kumata na saya at ti kasasaad na ita. Kan napasaya at nakuman ti panagbiag na. Tatamando, lading itak nga ibaga kada kayo. Anapaayak laeng iti panang birok ko ka ni Brent. Anya? Napanak ijay lugar na. Ngamjak na birukan. Gaputa awandan ijay. Una yan ti kastoy. Dep-depak itaan tinalaos a panagbabawi. Gaputa uray no anya ti araramida. Awan siguron tinamnama nga agkikita kami pa'y. Tata, Nunaduma. Mapanunot ko pa yan. Nga mga nunatayan ti anak ko. Kastamot tan ti apo ko. di kay agpanunot iti kasta tata. Si bibiyag da pay laeng. Kat madanon to ti panagsasarak yo asa nga pamilya. Barok, aginanakamot ko ma. Di mo abuswan ti bagim. Wala na. Di kay agdanag. Ay, oo na yan ti biyag. Wan nga rod, nana. Ngamsa na bale. Tauray kaskasan, ho. Naituloy ko lahat ti panagadal ko. Ngam, oray saan ko siguro nga ituloy, nana. Ang sayang. Adda ka kuman iti maudi ato ti sekundarya. Intun sumaruno a panagsasarak. Wan nga rod, nana. Ngam, oray sahanin. Marigatan tayo, unay. Agsakit kayo matan. Iso atilangan masapsapol tayo ti itaggadak iti panagkumkumboy ko. Ay, pasensya kan Barok. Jak nga minan kabailan ti agurnong kadag iti mabalin a mailako a basura. Nakapsutak matan. Amangan no jakon agpay-agpay. Di kay kumagsaw iti kastanana. Da kayon tinagbalin nga inak. Iso apang asiyo. Saan da kumapampanawan? Nagpigsamanan ti Tuno. Kat makariknaak itilitay no kastoy apa nagtututo. Gapo iti panagmaymaysak. Kastamat amariknak ti iliw ko kadag iti dadakkel ko. Nang runay iti anak ko. Apay ngamin adinak mapakawan, tatang. Apay adinak inawat idi. Tapno saan tayo kumaan nagiin na tayo. Naragsak tayo kumaita. Kanaamangan no saan akastoy ti kasasaad ko ita. Ti anak ko. Sigurado abaron. Sapay la kumata na talgad ti kasasaad na. Iti sidong daebi. Talaga asaan tayon ang masarakan ni Brent, Edgar? Kung nagtupay kat. No addaman ti mapabasol iti dayto ay napasamak. Awan sa bali, no di sika. Anya? Katun mat. Gapo ngamin iti kinarugit ti panunot mo. Tila inararamid mo. Isu apim manaw ni Brent. Huston, pangasim. Nakaamerisak matan. Kat nagbabawya kon ti inaramid ko. Ngam naladawon ti amin. Pangaasim, nakaamerisak matan. Isu apakawanan na kuma. Tulungan na kumakit di amang sapol ka ni Brent. Leia, nabayagan nga agdat-datunakan ka. Pangasim taklo ni mon ti panagayat ko. Rico, idi pa'y lang nga imbagakan ka ti sitwasyon ko. Iso apang nga asim tasardengan na kuman. Ngamawan ti anyaman na dayta kanyak. Nakasagana ka mga awat iti amin, gaputa ay ayatan ka. Rico, Kasi tingkarikan ka, Leia.
Nakasagana ka manghawat ken ka. Urayan niya pa iti napalabas mo. Ken urayan niya pa iti kinasya sinom. Ala, ikan na kumapay iti gundaway ko nga agpanunot, Rico. Kat no makauray ka, agyaman na. Ngam no saan, nawaya ka amang sapol iti sabali. Ala, Laya, urayak ti pangadang mo. Kat saanak nga agsapol iti sabali. Nana, at damatan na urnong ko. Dakkal tinakumbuyak iti napalabas nga aldaw. Kat, anya ti planom ita. Ituloy mo ti panagadal mo? Saan Nana? Planok ti agabang iti basita pwesto. Aglako ta itinatnateng. Sa nabale ta napigsa kayo maten. Wen, Barok. Mayatak iti dayta. Oh, adda ka di kayat yung nga ibaga, Nana? Kwa, Barok. Talaga ka di nga awan planom nga agsubli ijay lugaryo. Sapay ko tadi mo panunutan a papanawon ka. Saan pa'y nga ita, Nana? Sanak pa'y anak kasagana. Edgar, kabaalam ka diti agbiyahe. Apay ka di. Ada na kay baga kanyak. Kasla nakita da ni Brent ije kabangibang a barangay. Agpayso ka di dayta. Amangan o agar arapaap kalaang. Saan? Imbaga da nga rod kanyak. Ala, agrobwat kan. Tainda sa pulen ni Brent ijay. Ala, mabitla ang arod. Agrubwatak. Tama panta iti lugar ang nga ibagbagam. Tabarang ni Brent nga agpayso tinakita da. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te seryeta yu italawas ang napauluhan. Panubo, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti NPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, timanaw ni Brent iti balay tinangampon kankwana. Kat kumpormin tinakadandanunan na. Nagsabad da nga rod kanina na Lina. Kat ingkuyog na ti barito iti balay na. Trinato na nga rod da ito'y kaspudpud nung anak na. Iti may sangal daw, inalokoy ni Emmy ni Edgar. Tapno sa pulanda ni Brent. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas anapuluhan. Panlubo, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Alan agrobwat kan Edgar. Sa pulan ta ni Brent. Sa pulan ta iti kabangibang a barangay. Wano iti kabangibang nga ili. Mabitlaan. Agrubwatak. Kat mapanta iti lugar ni Bagbagam. Tabarang ni Brent nga agpayso tinakita da. Sapay ko mata masarakan ta. Kailiw ko matan. Manumutan atawan. Adi tay nakitkita. Ngala, intan Edgar. No sa di nula di tanti nakadandanudan ta. Ngam di ta nasarakan ni Brent. Apay anal pa'y tabagam. Makapadagsan itirik na daytoy. Kung naklakit di no masarakan ta ni Brent. Ala, agawitan. Amangan no sa balit imbagadaan nakita da ditoy. Imposible ngamin Nupudno nga da ditoy ni Brent. Nasarakan tayo kuman adagos. Edgar. Ala, agawitan. Baliwan tantumanan timang sapol kankwana. Kumusta, Laya? Nakaikadang ka ka din? Rico. Ulitak manen timbagak. Patpatgan ka.
Kat ikari, di ka paspasakitan. Ngamaddan anak ko. Kat impaampon ko. Gapoy ti daitang inaramit ko. Nagbalinak ama naging bubukod nga ina. Di ka kadi maupay iti daitang inaramit ko. Saan, Leia? Gaputa maawatan ka no apay anaaramid mo ti kasjay. Rico, Nakasagana ka mga langon kan ka. Sana kabaknang nga may kaguma ka pasayaatan ti biyag ta. Babaan iti panagsalukag ko. may katlukan a lalaki iti biyag ko. Okay kadikan ka dayta. Awan parikot iti dayta, Leia. Ala, jak ipaidam ti panagayat ko kan ka. Aklunan ka, Rico. Ngam sapay lakumata di nakpasakitan laang. Nana, nakapsot ti pwesto ta. Awan mo na iti agatang iti lako ta. Talaga akas ta, Brent Barok. Dakdakkel pa iti biro ko iti panagkumkumboy ko. Wenno, agkumbuyak. Ket da kayo pa lang ti agbantay dito yung pwesto tayo. Mabalin met. Saan ka di amarigatan? Saan, Nana? Nakapsot mat ngamin ti pwesto ta. Obserbaran ta pa'y. Tanuawan ti pagbaliwan ta. Isardeng talangan. Saan, Barok? Ti panagnegosyo kat ininot dayta. Karugrog iti pwesto ta. Iso nga awan unay aggatang. Sa bagay matkit di Wen, inton maamuan ton dagiti buyers. Adun to ti agbalin, asuki ta. Sapay ko mga ta kasta, Nana. Agan anos ta ka di, Brent. Laglagi pang ti kanayon ko nga ibagaken ka. Saan abigla ti panagdoras? Ininot dayta. Wan, Ana. Ket agyaman ako, Nay. Mayat ka kadi ti singasing ko, Leia? Tika di kanayon mo nga ibaga nga agdenatan. Wen, Maawatan na kumari ko. Sa anak pa nakasagana ita. alang nga rod, Leia. Saan ka apilitin no di ka pa'y nakasagana? Sapay kumata di ka maumumari ko. Saan to apulos? Gaputa ay ayaten ka unay. Bakit? Mariknakaw na nakapsutak. Panagriknak at saan akong nagbayag. Mando, lakay. Lakaya kaon. Panawon mat siguro nga isublik ti bulod ko abiyag. Ngamsana ka naragsak. Amangan way pulang ko ti bulod ko abiyag. Nga datiliday iti kaunggak. Anya ka din day taasasawam, lakay. Gapaw tasan tayo nagkikita ka Leia. Kanti apo ko ta. Inaramid tanti kabailan ta. Sinapul mo dagiti agina. Ngamdi mo ida nasarakan. Gaputa siyak matlaang ti akin aramid iti amen. Ala, di kan agliday. Sa pulon tayon tumanan ni Leia. Huwan, bakit? Sapay ko matamabiro kantan. Sakbay nga ipulang ko, tibulod ko abiyag. Ay, nabanukak. Anya da ito eh. Basagak man. Padumot ti panawagan dito eh. At danagan ko. Basagak man. Agawid ak kano. Takailiw nak ni tatang. Nukasta. Sapsapulandag. Kasaritak ni Rico. Katagpakadag. Mapanak ijay ilimi. Tamapan ko kitaan ni tatang.
Daytoyan ti gundaway ngagkita kami. At datan dito'y Santa Maria, Leia. Juan Rico, kat dakkel gaya man tinagbaliwan ti ilimi. Kat, anya ti maliknam. Naragsakat. Gaputa nakasubli akmat laangan dito'y lugar mi. Ala, isaganam nga rod ti bagim, iti panagsangoy umanan iti amam. Leia, anak. Si kakadiday tangag paisaw. Wan tatang, adda akon. Agyaman, anak. Gaputa si bibiyag kapailaga, yaman ako. Apay tatang. Impagarupyo ka diyan na tayo akon. Pakawanan na ako. Talaga kasta. Gaputa na bayag, adi ka nakita. Mapabasol na ka ni. No nabayag ajak nagpakita, tatang. Saan, anak? Gaputa mo, dagiti nagbiddotaken ka. Jak laing pagarup, akastoy kayo amasang petak, tatang. Jak nagpakpakita kada kayo. Gaputa mo kakaguratak. Pakawanan na ko, mahanak ko. Itala nga makaamirisak. Dakkel tinagkurangaken kang anak ko. Ngam pagyamanak, gaputa nagkita tamatlaang. Ita, adandanin isublik ti bulot ko abihag. Naimbag ti Diyos, tatang. Gaputa inikan na tapay iti gundaway ang makapagsalita manan. Iti lasod ti manuatawan. Kasla imposibleng agkita tayo manan. Ngamad na akita iti sanguanan nyo ngagsasawa. Babaan iti tulong tinamaswa. Naimbaga talaga ti Diyos, anak ko. Awanan ti amok nga ibaga. No di kat, pakawanan na kuma, anak. Siyak tinagpitot. Iso na pakawan kayo, tatang. Ngam sayang. Gaputa di yung makita ti apo ko yun. Tauray siyak mismo. Jak amuno sa dino ti ayan ti anak ko ita. Inted ko ti anak ko iti amamo ti gayom ko. Gaputa nagbutang akini. Tamangan no agbisin lang iti danak. Nga iso ti pagladlading itak ita. Gaputa dyan ko nakikita ti anak ko. Pakawanan na ko, maanak. Siyak ti makagapo. No apay, kasto'y tinapasamak. Ay. Nabannog kayo sa nga agsasuot, tatang. Sige, baliwan tayong tumanan ti agsalita. Di kayo agsangitan. At titipan niyo. Punasin niyo dagiti luwayo. Gaputa na pakawan kayo. Anyan da ito agasat, nanang. Nagsabat manen ngagpay so tidalan mi kinidatang. Ngam itimat maudi a segundo ti panagbiag na dito'y lubong. Baka pala dingit ngagpay so anak ko. Ngam agyaman talangan. Tanadanunan pa'y nga agang angas ti amam. Kat nakapagpinakawan kayo pa'y. Nagamakak ngamin, nanang. Amang ano din nakpasang bayan dito'y balay ni tatang. Ibaga tayo lata na nagbidot tayo amin, anak ko. Di nakapinakawan ti amam, kat pimanaw ka. Kat iti papanaw mo, di mo nalaglagip ti amam. Kat nakamimot, naladawan ti amin, idi sa pulan da ka. Naimbaglaangan, tanakitam ti panawagan mikan ka, anak ko. Wanan. Awan ti mapabasol. Awatan tayo latan.
Talaga siguro aday ito'y tinaituding agasat ko. Anya nga ron ti planom ita anak ko. Agsubliak iti lugar ang naggapuak. Manggadak. Kat ipasnag ko asapulan ti anak ko. Kat no andan tugon daway ko. Sarong karak tumanan ti tanam day ti tatang. Wen anak ko. Agsubli ka nga agsubli. Gaputaawan ti sabali nga agnumar kadagiti na ibati ti amam. No saan laang asika nga anak mi. Wanan. Ngamno ita. Da kayo kumapay ti makaam mo kadagita. Kitaam, Barok. Napigsan ti pwestom. Wen nga rod, nana. Imbag tanda kayo anang bagbaga kanyak idi. Ket saan tayo ngayon sardeng? Wen tano kinanunungak ti pan nakaupay mo idi. Ay, awan tinasaya at amapasamak. Wen nga rod, nana. Ket ita, tadamat tan nawadwad akwartata. Agparamit ta iti balay ta, nana. Ha? Wen, nana. Da kayo tinagbalin nga inak. Iso nga ita, ta nakabiro kakmatan iti mayat apagkwartaan. Kayat ko nga ipaay tinasayat apan nagbiag kada kayo. Agyaman ako na, Barok. Gapo ta impateg na kaspudpudno nga inam. Gapo ta impateg nakmayat kas anak, nana. Nga uray diyo amo ti kinasya sinok. Saan kayo ang nagdwa-dwa anang padakkel kanyak? Barok, aging gakadi ita. Kat awan pa'y planom amang sapul kadagiti pudpudno adadakkel mo. Pakawanendak, nana. No paayan kayo, may papaniti day ta abanag. Taging gay ta, awan pa'y riknak amang sapul kadakwada. Leia, aging ka dita kat di mo pa'y kaya ti makidan na kanyak. Nabayagan nga agayan ayat na. Kat saan ka mat anagbaliw? Iso nga awan mat siguron ti rason, tapno jak umanugot itikid daw mo. Agyaman ako na, Leia. Wan Rico, panawan mat siguron tapno panunutak ti bukod ko apagraksakan. Husto ka iti dayta. Kat naragsakak mat iti dayta apangadang mo. Ngam adda ko makidawakan ka, Rico. Anya dayta? Tulungan na kumaamang sapula iti anak ko. Gapo ta mailiwak una yan ken ko na. Di ka madanagan. Nakasaganak amang tulong ken ka. May papan iti dayta abanag. Sapay ko mata di nakagura iti dayto nga ibagak. Anya ka di dayta, nana. Napartak ti panagduras mo. Nagbunga amin a panagsakripisyon. Nabaligi ka. Maghatang mo amin ang akayat mo. Makapan ka iti kayat mo apapanan. Nana. Ngam addamay sa abanag akurang. Anya ka di dayta, nana. Pakawana mo ni nanam nga Emi. Kastamot ng tipudpudno nga inam. Di mo kumaguraan ida. Amok nga adan na dagsan a makagapo. No apay a pinaampunda ka. Nasaysaya at mutlaang no pakawanam ida. Tapno naragragsak ka. Ala, wen, nana. Di kayag danag. Ikagumaak apakawanan nida. Kat into nakasaganak to. Siyak amis mo timapan iti lugar mi. Pangasim ko, Mariko. Kuyugan na. Sa dino ka di ti papananta. Agbiyahe ta. Mapantay jay ayan ni Meli. Kat damagan ta no addadamag na may papaniti anak ko. Asino dayta, Meli? Jay ibagbaga kaagayim ko. Iso ti makaamam mo iti nangala iti anak ko. Ala, Leia. Kat sapay la ko mga rod, tamasarakan ta. Sapay la ko mga rod, takas ta, Rico. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te seryeta iti alawas na napauluan. Panubo, dito'y drama tayo, ti masakbayan.
Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.